А регионса видз-му овмӧс кутысьяс виччысьӧны помшуӧм федеральнӧй шӧринсянь агротуризм сӧвмӧдӧм вылӧ субсидияяс юклӧм серти. Тайӧ отсӧгсӧ пыртлісны кык во сайын на, позьӧ босьтны 10 миллион мында отсӧг. Он может и подоить, и сено с нами убрать. Со тадзи пансьӧ туристъяслӧн асыв Княжпогостса «Фермер ордын» гӧститігӧн. Агротуризм сӧвмӧдны тані заводитісны 10 во сайын. Медводз волісны неыджыд котыръясӧн, а кор шедӧдісны федеральнӧй грант, паськӧдісны гӧсьтъяскӧд уджалан программа. Чтоб не скучно было, запрягаем лошадь. Медым некод эз гажтӧмтчы, нуам найӧс вӧрӧ корӧсь вундавны. А туй кузя чукӧртам лӧп-ёг вӧрысь, мед сӧстӧм вӧліс гӧгӧрбок. Та могысь мешӧкъяс аскӧд босьтам. Вӧрын чай юам, сёям. Термосъясын ставыс, быттьӧ походӧ мунім. Туристъясӧс виччысьӧны и Кӧрткерӧсын. Мазі вӧдитысьяс лӧсьӧдісны шойччысьяслы оланін мазі позъяскӧд орччӧн, мед гӧсьтъяс сюрӧда узисны да бура налӧн зіньгӧм улӧ. От 8 до 10 могут как бы разместиться в домике, поспать. Позьӧ шойччыштны керкаын, узьыштны, ветлыны пывсянӧ, отсасьыштны ма чукӧртігӧн. Агротуризм сӧвмӧдӧм вылӧ республикалы висьмис нин 15 миллион шайт федеральнӧй бюджетысь, а нӧшта квайт регионса казнаысь юкисны. Поддержка оказывается. Отсӧгыс сетсьӧ сӧмын сэк, кор фермер дась юкны ассьыс деньга. Кымын унджык вичмӧдас, сымын унджык сылы сетас канму. Позьӧ 10 миллионӧдз босьтны. Комиын 10 видз-му овмӧс сӧвмӧдӧ агротуризм. Тайӧ и мӧс видзысьяс, и мазі чери рӧдмӧдысьяс. Ӧні документъяс дасьтӧны и кӧр видзысьяс. Уна турист кутісны вӧзйысьны шойччыны войвылын.